Uniknya pertemuan air laut dan sungai serta eksotismenya pantai berpasir hitam, kali ini membawa Denia Susanto Channel berkunjung ke Pantai Ngiroboyo di Pacitan, Jawa Timur. Lagi dan kali ini kita jalan-jalan di Pacitan Jawa Timur. Kali ini kita akan bermain ke Pantai Ngiroboyo. Seperti apakah suasananya? Ikutin perjalanan kali ini. Pantai Ngiroboyo ini adalah pantai yang menawan, yang terletak di ujung Sungai Maron di Desa Sendang, Kecamatan Donorejo, Pacitan, Jawa Timur. Pantai Ngiroboyo ini berpasir hitam dengan pemandangan yang cukup indah. Pasirnya yang hitam saat siang yang terik bak mutiara hitam yang berkilau. Pantai Ngiroboyo ini dikelilingi tebing batuan kapur dan menjadi alternatif menikmati susur Sungai Maron dengan mengendarai perahu motor. Rumput yang tumbuh subur di area tebing membuat pemandangan menjadi lebih hijau dan asri. Pantai Ngiroboyo ini sangat landai, sangat mempesona saat deburan ombak dari laut menyapu bibir pantainya. Di Pantai Ngiroboyo ini terdapat juga garu pandang di atas perbukitan yang mirip dengan pendopo khas Yogyakarta yang berada di tebing selatan. Pantai Ngiroboyo ini buka 24 jam dan harga tiket masuknya cukup terjangkau. Di pantai ini, kita bisa memancing, menyusuri sungai dekat pantai, serta berkemah. Untuk fasilitas yang tersedia di pantai ini ada kamar mandi dengan air bersih, gazebo, tempat ibadah, dan tentunya parkir kendaraan. Namun kali ini, kita mengunjungi Pantai Ngiroboyo ini setelah susur Sungai Maron, Amazonnya Pacitan. Jika penasaran dengan Pantai Ngiroboyo, datang langsung aja ya Nets di Pantai Ngiroboyo di Kecamatan Donorejo, Pacitan, Jawa Timur. Dan itulah tadi jalan-jalan di Pantai Ngiroboyo, Pacitan, Jawa Timur. Sampai ketemu lagi di video selanjutnya dan selalu ingat, jangan lupa bahagia sekali hidup di dunia, selalu bermakna.